a'n rhaid ta hwn fydd symudiad ola yn rhan y cynta. Oli Dalton yn mynd amdani hunan. Alex Lang yn gofod cael y cyffyrddiad. Yn gwythio I dros y trawst. Ergyd wych gan Dalton. Fel mae'r hanner cynta mae'n dod I ben. A tro cynta I unrhyw un o'r golwyr goffwn wneud arbediad. Conor Davies. Mae'n mynd ar draws geg y gol. Oli Dalton yn cael cynnig. A Mael Davies yn dilyn. A heibio'r postyn. Mae'n dau gyfle I Pen-y-bont o fewn cyfnod o eiliadau fyna. A Mael Davies yn diwedd. Cyn chwaraewr y met. Mae ar gyda mynd heibio y postyn. Iacwbw. Black yn codi ond Kosta Drzewski sy'n bil. Drzewski ar bil mlaen. Mael Davies yn cael ei lorio. Ond dim trosedd. Mae'r chwarae yn dal I fynd. Ac mae Kosta Drzewski yn diwedd. Yn rwydo. Drzewski yn sgorio yma yng Nghyncoed. Llynedd. Union i'r sgôr yn hwyr. Nawr yn rhoi Pen-y-bont ar y blaen. Mael Davies yn wyth eto. Tro mae postyn o gosa. Mae'n bwrw'r postyn. A rhyw ffordd. Y met yn clirio oddi ar y linell. Wel, am gic gornel da oedd hwnna. Bron a cael ei gwyro mewn. Ie, yeah, dwi'n hapus iawn heddiw. Chwarae ni yn dda iawn heno. Roedd yn ni tîm wella heno ac dwi'n hapus iawn.